пултӑр хаклӑ хӑнасем. Кам юрри янрарӗ-ха? Паллах, Светлана Асаматӑн, кӗрхи Светлана Асаматӑн сӑмахӗсем халӑхӑн. Паян Чӑваш наци библиотекин Мерчен юрӑ-кӗвӗ тӗпелӗнче питӗ илемлӗ те хитре тӗлӗнмелле илемлӗ уяв. Пирӗншӗн те, Светлана Асаматшӑн та. Светлана Васильевна Асамат, Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ, Ҫеҫпӗл Мишши Преми лауреачӗ, поэт пулнӑранпа 30 ҫул, композитор пулнӑранпа 20 ҫул тултарнӑ чӑвашӑн пултаруллӑ хӗрӗ. Манпа паянхи ҫакӑ уяв каҫне пӗрле унта ирттерме кӑмӑл тунӑшӑн ҫакӑнта пуҫтарӑннӑран. Хаклӑ туссем, тӑвансем. Чӑнах та ӗнтӗ маншӑн ҫак ҫулталӑк тӗлӗнмелле чаплӑ ҫулталӑк пулчӗ. Виҫҫӗ мар, тӑваттӑ мар, пилӗк мар, ман ҫичӗ пысӑк палӑртмӑш. Пирӗн ҫак уяв каҫӗ пынӑ майӑн эсир хӑвӑрах пӗтӗмпех пӗлсе тӑратӑр, мӗн пирки сӑмах пырать, мӗнле палӑртмӑш ҫулталӑк ҫак пулчӗ маншӑн. Ӗнтӗ мӗн хамӑна? Сценарине пур хамӑнне. Ага. Кун япалах ҫыхӑннӑ мӗнпе? Мана Ҫеҫпӗл ҫеҫписем кӗнекере сӑвӑсем тухнӑ вӑтӑр ҫул каялла. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ 20 ҫул каялла манӑн пӗрремӗш сюитӑн лартнӑ. Унтанпа тӑватӑ сюита халь унта репертуарӗнче. Унсӑр пуҫне Ҫеҫпӗл Мишши преми лауреатне илни 25 ҫул ҫитрӗ. Геннадий Агей ячӗпе ҫырнӑ ода поэтне ҫырни 20 ҫул ҫитрӗ. Татах та нумай унта уявсем. Вот, халь ман пӗлетри мӗн калас килет. Паллах, эпир чӑвашсем ҫакна пурӑнатпӑр чӑвашра, анчах та пирӗн чунсем яланах ӑҫта та туртаҫҫӗ питӗ, аякка туртаҫҫӗ, ӑҫта туртаҫҫӗ-ха? Пирӗн несӗлсем тахҫан авал таҫта пурнӑҫ ҫӗрелле туртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир кашни ҫулах тенӗ пек пирӗн Олег Цыпляков ертсе пынипе тухса ҫӳретпӗр унталла-кунталла чӑвашсем пурӑннӑ ҫӗрелле. Ку пӗр япала. Манӑн сас ятлӑ кӗнекере пур пӗр поэма. Халь ӗнтӗ эпӗ сцена ҫине чӗнсе илесшӗн Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисткине Надя Кирилловӑна. Мӗншӗн тесессӗн вӑл питӗ пултаруллӑ хӗрача. Вӑл пӗртен-пӗр хӗрача, артистка, кам ирттерме пултарчӗ, чӑваш поэчӗсен сӑввисене пуҫтарса пухса пӗр хӑшӑл туса тӗлӗнмелле хитре сӑвӑ каҫӗсем. Ҫавӑнпа та, Надя Кирилловна, эпир сана чунтан-вартан ал ҫупса кӗтсе илетпӗр. Уяв ячӗпе эп виҫ сӑмах калап та ҫакӑнта трек. Пӗрремӗш трек, вунпӗрмӗш. Пӗрремӗш диск, вунпӗрмӗш. Светлана Асамата эпир вӗренсе килсенех сакӑр виҫҫӗмӗш ҫулта библиотекӑра тӗл пулнӑччӗ. Купӑс туртса юрлать, ҫавӑнтан курнӑ эп ӑна. Тепӗр вун ҫултан тӑхӑрвун виҫҫӗмӗш ҫулта вӑл пирӗн пата пычӗ. Пӗрремӗш хут музыка оперӑпа балет театрӗнче хӑйӗн творчество каҫне ирттерчӗ. Вара вӑл калать, манӑн сӑвӑсене илсе тухса вулаймасть-ши тесе. Вара эпир виҫҫӗн, Валентина Трифонова, Николай Сергеев, эпӗ композици туса тухрӑмӑр оперӑпа балет театрӗн сцени ҫине. Вӑл ҫавна пуҫланчӗ ҫыхӑну пирӗн. Светлана Асаматпа. Светлана, эп сана чун-чӗререн саламлатӑп, сан творчествушӑн, сӑввусемшӗн, юррусемшӗн. Эс питӗ пултаруллӑ, эс чӑнах та Асамат. Асаматӑн унта ҫичӗ тӗслӗ, сан унта питӗ тӗссем нумай. Яланах ҫапла ҫапла пултӑр сан пурнӑҫу. Тӗссем нумай пулччӑр, юлташусем нумай пулччӑр, сывлӑх пултӑр, телей пултӑр. Эс, эп сана пӗчӗк парне парнелесшӗн, эс, мӗнле каламалла, ӗҫ нумай тунӑшӑн Эп сана минтер парнелеп, эс унта куҫна ан кур, эс унта хӑпарса ларма пултар. Пекех. А ку эпир эпир унпа пӑтӑрханатпӑр. Ахаль? Кунта ҫӗнӗ ҫул ҫывхарса пырать, 40 ҫул ҫеҫ сана манран пӗчӗк мар. Ой, чӗререн давай тур-тур-тур-тур Кунта ман Леня, ну, юрат, ытлашши калаҫас мар-ха. Халь сана. Музыкине. Тирпейлӗ тарават хӗрарӑм, чӑваш матки, сӑпайлӑ арӑм, ӑҫта ачу, вӑл кам, мӗнле чӗлхепеле пуплет ҫӗрпе? Хӑйне ҫуратнӑ амӑшпе, аслашшӗпе, кукамӑшпе кирлех-и санӑн ачуна тӑван чӗлхе, тӑван кӗтес? Чӑваш ачи-пӑчисенче чӑвашлӑх туйӑмӗ сӳнсен хамӑр чыса пуласлӑха тата камра вӗрсе кӗртес? Эй, авалхи йӑх тӗхӗмсем, ҫав чун тени ӗмӗрлӗхе вилмест пулсан, мӗншӗн килместӗр чӗрелсе? Пурах-ха пур чӑн чӑвашсем, чӑн чӑвашсем, ҫут ҫӑлтӑрсем. Анчах хура кӗвӗҫӳпе вӑл ҫӑлтӑр пуррине те мар, ун ҫутине те йышӑнмастпӑр. Ҫӑлтӑр ҫути тарӑхтарать, хӑйӑ ҫути ҫырлахтарать. Каҫар мана, каҫар, чӑваш, мӗскӗн чӑваш ятне илтме килес те мар-мӗн тӗнчене. Пӗр чӗрери пин-пин чӗрем Чӗрре кӗмесӗр, чӗререн канаш тӑвас пулать пӗрре. Юман вӑрманӗн кашласа, ҫӑка ҫулҫийӗн ҫуталса янратӑр чӑваш кил сасси. Пулни, пурри. пуласси. Эпир хывнӑ ҫула ан пӗтерӗр. Пӗтерсен хӑвӑра ҫӗтеретӗр. Ҫӗтерсессӗн пире пӗтеретӗр. Тӑван халӑх ятне те ҫӗртетӗр. Эпир хывнӑ ҫула ан пӗтерӗр. Пӗтерсен хӑвӑра ҫӗтеретӗр. Ҫӗтерсессӗн пире пӗтеретӗр. Тӑван халӑх ятне те ҫӗртетӗр. Эпир хывнӑ ҫула ан пӗтерӗр. Чӗрен тасана кунте сас кӗнекене кӗнӗ. Аслӑ Пӑлхар патшалӑхне тав туни сӑвӑран, поэмӑран пулчӗ. Надя питӗ васкать, питӗ пысӑк тав сана, Надя. Кайран тӗл пулатпӑр, эп сана кӗнекене парнелетӗп. Халь ӗнтӗ ҫакна калас килет. Олег Цыпленков йӗркелесе яман пулсассӑн пирӗн чӑваш ҫамрӑксен сувар ӗҫӗ-хӗлне эпир аякра пурӑнакан чӑвашсене патне кайса килсе ҫӳренисене эпир паллах ҫавӑнта чӑвашларах курчӗ, лартатпӑрччӗ пахӑлтатса. Анчах та эпир кашни ҫулах тухатпӑр та ҫӳретпӗр, тухатпӑр та ҫӳретпӗр, эпир пуҫ таятпӑр хамӑр авалхи несӗлсене. Ҫавӑнпа та нумай пулмасть пирӗн Олег Цыпленков вӑл паян ӳкерет питӗ тӑрӑшса хӑйӗн аллипе чунне уявларӗ. Ҫавӑнпа та эпир унпа пӗрле чун-чӗрепе тухса ҫӳрекенсем ӑна унӑн юратнӑ юррине парнелес тетпӗр. Олег, йышӑнатӑн-и ҫав парнене? Вӑл паллах, эсир халӑх пурте пӗлекен юрӑ тухӑр тесе. Эсир пурте пӗлекен юрӑ вӑл. Шур теҫетке ҫыхса. Вӗсенчен шанса тухнӑ юрату сӑввисем парах пире ҫак таранччен хумхантараҫҫӗ. Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗ ӗҫленӗ чухне эпӗ питӗ вӑл хаклӑ маншӑн ҫав тапхӑр. Эпир унта хамӑр тӗрлӗ писательсен уявӗсене ирттереттӗмӗрччӗ, асӑну каҫсем ирттереттӗмӗрччӗ. Вот мӗнле каламалла? Нихҫан та манса кайман эпир хамӑр литераторсем ҫинчен. Вӗсене яланах хисеп тунӑ. Вот ӗнтӗ халӗ кӑҫал эпир Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 115 ҫул ҫитнине уявлатпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн пата паян Ҫеҫпӗл сӑввисене вулама килчӗҫ ҫамрӑк ачасем. Вот вӗсем пуличчен мӗне кӗнеке пӑхатмалла класс кӗнекене виҫҫӗ кунта акҫан Вот вӗсем тухса тухса тӑраҫҫӗ кунта. Кунти Нина Трофимовна пирӗн Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ ертсе пыракан пултарулӑх ушкӑнӗн студенчӗсем тухаҫҫӗ. Сас кӗнеке тухсан та 11 ҫул иртрӗ. Ҫав кӗнеке ман йывӑр курссем поэмӑпа, да, поэмӑпа пуҫланать. Тата, тата Ҫеҫпӗл Мишшипе калаҫни триптихпа вӗҫленет. Ҫавӑнпа та тархасшӑн ачасем акчанта тӑрӑр. Тӳререх хӑпарса. Микрофонсем илмелле-ши вара? Пулса парас килет хамӑр та. Кун-ҫулӑн уттипе ҫӗклентӗн паяна. Хастар, хыт утӑмлӑ пулас яланлӑха. Ҫил-тӑвӑл витӗр йӑлтӑра ҫанталӑка пин-пин ҫынра утатӑн ырана. Чӑваш ҫӗршывӗн капӑр чӗлхине чӑваш мухтав тума манса каймасть. Чӑваш чӗлхин хӗвеллӗ илемне вӑл вырнаҫтарнӑ чун-чӗре варне. Ҫеҫпӗл тавралла шутласа пуҫа тем те пӗр хушсан пикеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ кӗнекере мӗн каланине манӑн ачасем пулса кӑтартаҫҫӗ. Тархасшӑн. Ҫеҫпӗл вилнӗ каҫ тӑвӑла ҫумӑр ҫунӑ теҫҫӗ. Пурнӑҫран уйрӑлнӑ ун, унӑн чунӗ Шупашкара ҫулсеренех тӑвӑллӑ ҫумӑрпа килсе каять. Эсӗ чӗнсе, шанса, хастарланса чӑваш ачи сасуна пар, тенӗ. Хавхалантарчӗ пирӗн ҫынсене, ҫӗклерӗ, тӗреклерӗ чӗлхене. Тавтапуҫах сана, Мишша пичче, ҫак тӗнчене чӑваш пулса килнишӗн. Чунтан саван тӑван халӑхпа сӑвӑласа хӑюллӑн калаҫнишӗн. Чӑнах, чӑна тухать эс калани. Хыпса хӗмленекен чӑваш чӗри пӑртан тапать тӗнче вӑхӑчӗпе, чӑваш сывлать тӗнче сывлӑшӗпе. Кӑкӑр тулли, пурӑнас килнипеле хӑйӗн ӑстӑн, вӑй-хал шайӗпеле аталанать, тӳсет, шӑнӑрланать. Эс шанине туйса пурӑҫланать. Шӑхран Канаш тӑрӑхӗнчи Касакасси маттур ачи, Куҫма Мишши, Ҫеҫпӗл Мишши, паян тултартӑн пухутларӑн, эс ҫӗрте 11 вӑрӑм ҫул. Чунтан юратнӑ халӑхна парса хӑварнӑ хаклӑ мул, ҫӳл тӳпери ӑс-тӑн анийӗн, сӑмах кил-йышӗн шайӗнче, Турӑ аттемӗр килӗнче. Суха пуҫне алран ямасӑр ҫак таранччен ака тӑватӑн. Хупӑрлӑхна хусассупа хавхаланса сапа-сапа чӑвашсене пехил паратӑн. Эс тӑвӑлса кайса сывлатӑн, хӗрӳн, чӗнӳллӗн сӑмахлатӑн, чӑваш тӗнчи анлӑшӗпе ҫӗр чӗтретсе таплаттаратӑн, вӑрӑм ҫулна тарӑнлататӑн. Чӑваш этемӗн ӑс-пуҫне хӗмлентерме кӑвайт хуратӑн. Ҫавӑ кӑвайт хӗлхемӗсем, хастар чӗреллӗ чӑвашсем, хӗлӗх ҫиппин хӗмӗсем. Пӗр савӑнса пӗр хурланатӑп. Ҫеҫпӗл умне тӑмассерен эп йывӑр шухӑша путатӑп. Камах-ши кирлӗ халь поэзи? Камах ӑна итлет, вулать? Хальхи саманари этемлӗх укҫашӑн, мулшӑн антӑхать. Хальхи тӗнчен ӗҫ-пуҫӗ урӑх, пӑхма хӑруш сӑн-питӗнчен. Чи хӑватли, пахийӗ — пурлӑх. Кам шухӑшлать халь чун ҫинчен? Ах, Ҫеҫпӗл! Эс чӗнсе каланӑ сӑмах калчи пучахланмасть. Чӑваш ачи пӗр сас памасть, пӗрне-пӗри хисеп тумасть. Ҫаплах ӗлӗкхилле кулаҫҫӗ чӑвашсенчен хӑш-пӗрисем. Чӑвашӗсем чӑмӑртанмаҫҫӗ. Хутшӑнусем сӗре кичем. Уксахласа эс тухса кайрӑн чунтан саван Шупашкартан. Чышрӗҫ сана пӗр шеллемесӗр кӑкӑрӑнтан та ҫурӑмран. Кӑварлӑ сӑввусен халалӗ йӑлтӑртатать-ха халӑхра. Эс, улӑп чунлӑ Ҫеҫпӗл паттӑр, чӑлм чӗр мӑшкӑл тӳсрӗн чӑвашра. Куратӑн пуль, каллех тӑратпӑр, пуҫтарӑнса сан умӑнта. Мухтав сӑмахӗсем калатпӑр, кайран чӑл-пар унта-кунта. Мӗнех, чыс тунӑ, килнӗ-кайнӑ. Кам килнӗ, кам килмен, мӗнех? Сӳрӗккисемшӗн, мӗскӗнсемшӗн эс пур-и, ҫук-и, пур пӗрех. Миша пичче, чӑнне калас-тӑк, пӗтсех пӗтмен-ха чӑвашсем. Сан палӑку умне тухмалӑх ҫитеҫҫӗ халӗ вӑйӑсем. Эс уҫнӑ курма хупмастӑп, анчах та пурте пуҫланман. Ҫавах та мӗскӗне тухмастпӑр, чуна янавара яман. Ҫеҫпӗлӗн харсӑр урхамахӗ ӗлӗкхилле хӗрӗхтерет. Вӑл шӗвӗрне кашни сӑмахӗ сӑнӑ пек вичкӗн тӗл тивет. Поэтӑмӑр шӑпи, синкер. Поэтӑмӑр шӑпи, кӑра. Паян кунччен вӑл чӑвашсемшӗн тӑрать яваплӑ сыхӑра. Владимир Частушкин, Раиса Степанова, Любовь Борисова пулчӗҫ. Чӗререн таса ҫырап поэтсем. Тавах. Валерия, халь ӗнтӗ сирӗн мар, Асамат ушкӑн тухать. Асамат ушкӑн тесессӗн эсир ӗнтӗ тухӑр тархасшӑн. Алларӑр унта. Сине та каларӑм-ҫке. Ага, иртӗр тархасшӑн. Вот вӗсем ӗнтӗ ҫӗнӗ ушкӑн ку. Вӗсем ӗнтӗ ӗҫлеҫҫӗ. Ман юрӑсене юрлатпӑр теҫҫӗ. Мана пиненки ҫав савӑнтарать. Ӗнтӗ паян та вӗсем сире манӑн ҫӗнӗ юрра парнелеҫҫӗ. Юррӑн сӑвви те мӗнле пулать-ха пирӗн? Эп сана сӑвап ятлӑ. Савап. Эп сана савап. Кирлӗ мар. Эпир Светлана Асамат университетра вӗреннӗ чухне, Чӑваш патшалӑх университетра вӗреннӗ чухне музыка отделенине пӗр пайне ертсе пыраканӗ пирӗн Светлана Асамат пулчӗ. Кайран вӑл пире пӑрахса кайрӗ, ачасене пӑрахса кайнӑ пекех амӑшӗ, эпир сире пӑрахмарӑмӑр, эпир сире шыраса сирӗн пата музея ҫӳреме тытӑнтӑмӑр. Вот ҫавӑнпа тав сӑмахӗсем калас килет, эсир пирӗн пурнӑҫра пурришӗн эпир сире манмастпӑр, пире те эсир ан манӑр. Халӗ ӗнтӗ ҫак музейра та эпир ятарласа сцена ҫине, пысӑк сцена ҫине тухнӑ «Манса каймастӑп» юрӑ та Кайран чӑн сӑмахӑн суйи ҫук, кӗнекере те вӑл тухнӑ юрӑ. Ӑна эпир пысӑк сцена ҫине кӑлартӑмӑр. Халь паян пирӗн тепӗр пысӑк тивӗҫ, сирӗн умӑрта ҫӗнӗ юрӑ кӑтартасси. Сӑмаххисене те тин кӑна вӗренсе ҫитеймерӗмӗр. Ҫавӑнпа та кӑштах пӑхса вуланӑшӑн эсир пире ытлашши ан вӑрҫӑр. Пире Кармӑр-и вара? Эп сана савап, эс мана савап, ҫуркунне, ҫуркунне. Парнелет ҫуркунне йывӑҫсен, курӑксен чечекне, ҫеҫкине, парнелет ӑшшине. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй, И хотел бы от имени Петра Степановича Краснова, депутата Госсовета Чувашской Республики, председателя Комитета по национальным по социальной политике и национальным вопросам вручить эти прекрасные цветы. И он передал вам пожелать успехов в литературной и культурной и композиторской деятельности, удачи вам, здоровья и, конечно же, любви. Спасибо большое. Спасибо большое. Видимо, захтал. А, Жаннеки. Сансасы булсассӑн мана мӗн интервью кирлӗ вара? Интервью ним те мар. Кунта Лидия Ивановна Сарине тухса юрланӑ, катӑрсак тархӑнна канаш кӗрет. Вӑл ман канашсем питӗ савӑнӑҫлӑ кун паян. Ҫавӑн пек чипер хӗрарӑмсем ҫумӗнче хама та каччӑ пекех туятӑп паян. Калам фабрик Ну, Светлана, ман, ман пӗр, пӗр куляну ҫеҫ. Эпир кипетсем, тӑватӑ кипеч, икӗ пӗр шкулта вӑтам пӗлӳ илнӗ ҫынсем пӗрле мӗн авалтанпа туй туса, кӗрӳллӗ, килнӗ пулса пурӑннӑ ҫынсем. Анчах та кипетсем пӑртак унта мӗн ӗнтӗ калӑмӑр айванрах пулчӗ пулмалла. Сана вӑрласа карӗҫ пулмалла. Ҫав каҫал ҫук. Ҫӗрпӳсем, ҫӗрпӳсем, юрӑ ҫӗрпӳ. Ҫӗрпӳ, ҫӗрпӳ. Сана тытса хӑвараймарӑмӑр ӗнтӗ, каҫарӑмшӑн. Ҫапах та эс халь ӗнтӗ наци шайӗнчи ҫын, эс пурин те, Светлана. Вӑл кусен те, кусен те, кусен те, эс халь пурин те, пурин те. Ҫапла. Камсем эсир тесе ыйтсассӑн, сӑпайлӑх виҫине пӗлсе, тӑван яла сума суса, калатпӑр кипетсем тесе. Ӑҫтан эсир тесе ыйтсассӑн, калатпӑр Атӑл лешӗнчен. Тухӑҫалла ҫула тухсан, чылай иртсессӗн Хусантан пурӑнаҫҫӗ халь те кипетсем, тутӑра тухнӑ чӑвашсем. Эпир вара ку енчисем. Асаттесем, шурсухалсем, мӑн Атӑл урлӑ каҫнисем, ҫӗн ҫӗрте ҫурт лартнисем, вӑрман касса уй тунисем пулман иккен начар ҫынсем. Хастарлӑхӗ вӑйлӑ вӗсен, рачӗ вӑйлӑ кипетсен. Чылай вӗсем Канаш ҫинче, Каҫал панче те Елчӗкре, Шупашкартан инҫех марри Кипечкасси те ҫав ретре. Ял шучӗ ҫитнӗ вунпӗре. Апла пурӑнар-и туслашса, пӗрне-пӗри телей сунса, тӑванлӑха асра тытса. Ҫапла пултӑрччӗ. Тӑванлӑха сунса пурӑнасчӗ, ҫапла Лидия Ивановна сире хаҫат валеҫсе пачӗ. Унта питӗ илемлӗ лайӑх статья, пысӑк статья. Эсӗ ӑна асӑрхарӑр пулӗ. Анатолий пӗтӗм хаҫат-журнала ҫырчӗҫ. Светлана Асамат ҫинчен ҫырмасӑр чӑтма май ҫук чӑннипех те халӑха валеҫсе панӑ. Ку Светлана хӑвна. Эп пӗр шухӑша кӑна каласа хӑварап. Хушӑран хӗрсем, хӗрарӑмсем кунталарах пӗр вӗт-ха, аха вӗт. Хушӑран хамӑр шутлатпӑр, ой, хӗрарӑм шӑпи мӗнле йывӑр тесе тарӑхса та илетпӗр. Мар ҫын пулман-ши тесе те шухӑшласа илетпӗр пуль. Анчах та Асамат ҫине пӑхан та Асамат пек хӗрарӑмсем мӑнаҫлӑ, пархатарлӑ, хӑватлӑ, вӑйлӑ, куран та талантлӑ, куран та хӗрарӑм пулнӑшӑн пирӗн пӗртте пӑшӑрханмалла мар. Арҫынсем юратчӑр кӑна пире. Телейлӗ пул, сывлӑхлӑ пул, вӑрӑм кун-ҫул сунатӑп. Сарӑ хӗре, сар хӗре. Кунта, унта чӑвашла тухнӑччӗ, халь с мыслями наедине. Хыҫала ҫапла ҫырнӑ. Я всегда старался жить, чтоб не прослыть лентяем, бедным и скупым. Вот ҫак кӗнекене сана парнелетӗп, тепӗр чухне каласа Юрать. Теререн, да, теререн. Ну, вӑхӑта нумай тытмастпӑр эпир канашсем. Ыттисене калама хамӑрӑн минутсене, секундӑсене ыттисене паратпӑр та сӑпайлӑн кунтан утса каятпӑр лерелле. Аха. Тепре кам ҫемйинче ҫуралнине каламасӑр Килӗм, кирлӗ мар. Ытлашши нумай калаҫса кай. Асамар, вӑйлӑ ҫемьере вунашшӗ Василий Степанович таврари чи паллӑ ҫын, сумлӑ ҫын, вӑрҫӑра пулнӑ ҫын, вӑл вӑрлӑхран начар хӗрача ҫуралас ҫук. Паян ҫакӑнта мана савӑнтарма тата сире савӑнтарма килчӗҫ манӑн ҫӗнӗ Шупашкарсем. Мӗне ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Халь вӗсем ман ентешсем, пӑхать-ха. Вӗсем кӗвӗр кӑна пырса та килчӗҫ. Чӑн-чӑн чӑвашла кӗрр кӑна тумасть, тухӑр та каҫҫӑн. Пӗлетни, Антон Ильич, утӑ ҫӑлап эс? Ҫӑлап. Епле ҫӑлап? Сӑвӑ, сӑвӑҫсем пур ҫавӑнта. Татах та нумай пур. Сӑвӑ, утӑ ҫӑлап пур вӗт-ха, Пурте утӑ ҫӑлап пур. Утӑ ҫулнӑ та ҫулмалла. ҫуралса ӳснӗ Ҫӗрпӳ районӗнчи шӑтса ӳснӗ, шӑтса тухнӑ тепӗр сӑвӑҫ Нина Пӑрчӑкан. Юхаҫҫӗ вӗсем, юхаҫҫӗ вӗсем, юхмашкӑн чараймӗҫ ҫырма чулӗсем, ишеҫҫӗ кунсем, иртеҫҫӗ ҫулсем, тахҫан авалхи те хальхи ӗмӗрсем. Юхаҫ шывӗсем, чӑваш юррисем, Слакпуҫ, Кӗҫтенкки те Пӑртта юррисем, Нарспи юррисем, Сетнер юррисем, Силпи сывлӑшне чӳхесе, чӳхетсе тӑнисем, Чӑваш ҫӗрӗнче янракан юрӑсем, тӗнче тӳпинче янракан кӗвӗсем, чӑваш хӑватне ҫӗклекен сӑвӑсем, тӗнче уҫлӑхне чӗнекен кӑмӑлсем. Ӳсеҫ ачасем, чӑваш ачисем, тӑван чӗлхепе юрлама ӑстасем, тӑван кӗвӗпе ташлама маҫтӑрсем, тӑванлӑхшӑн кар тӑракан ҫамрӑксем, чӑваш тӗнчине ҫӗнетме килнисем, чӑваш чӗлхине упрама килнисем, чӑваш ҫул-йӗрне йӗрлеме килнисем, чӑваш ҫӗршывне хаклама килнисем. Чӑваш ачисем, ывӑлсем, ылтӑнсем, чӑваш ачисем, пикесем, кӗмӗлсем. Эсир чӑваш халӑхӗн мулӗ, тӗрекӗ, эсир чӑваш халӑхӗн имлӗ сӗревӗ. Константин Иванов, Ҫеҫпӗлпе Хусанкай, Андриян Николаев, Ухсай элчисем, тӑван йӗкӗтсем, тӑван пикесем, чӑвашӑн тӑн-тӑн та чӑн-чӑн ачисем. Хӗрсем, тӑхтӑр-ха, ман сире пӗр ыйту парас килет. Вот хӗрарӑм ҫав тем енӗпе те ҫав пултаруллӑ, тем енӗпе те чӑтӑмлӑ хӗрарӑм. Юратмасан та юрать вӗт ҫав ҫав хӗрарӑм. Пурнас тет вӗт ҫав. Вот юрату ҫинчен шутлать пӗрмаях, юратма тӑрӑшать пӗрмаях. Сире ыйту паратӑп, сен пӗр хурав кӑна. Юрату ҫинчен темелле пулать. Мӗн ҫинчен юрлаҫҫӗ ҫӑлкуҫсем? Мӗн ҫинчен юрлаҫҫӗ кайӑксем? Юрату ҫинчен. Мӗн ҫинчен юрлаҫҫӗ ҫамрӑксем? Мӗн ҫинчен юрлаҫҫӗ ватӑсем? Юрату ҫинчен. Мӗн ҫинчен юрлаҫҫӗ вӑрмансем? Мӗн ҫинчен юрлаҫҫӗ уй-хирсем? Юрату ҫинчен. Мӗн ҫинчен юрлаҫҫӗ пӗлӗтсем? Мӗн ҫинчен юрлаҫҫӗ ҫӑлтӑрсем? Юрату ҫинчен. Хатри? Опа. Ман тепӗр купӑсчӑ тепӗр енчен эс мана илтетӗн-и? Аха, юрать. Лидия Дяркова ҫакӑнта кӗрсе кайрӗ хӑй вырӑннелле, анчах та унӑн ҫакӑнта юлмаллаччӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ ӑна тахҫанах пӗлетӗп. Вӑл пирӗн тархасшӑн тухса тӑрӑр. Ватӑ вӑхӑт иртет. Вӑл питӗ юратать пирӗн сӑвӑҫсен юрӑсене, сӑвӑҫсен сӑввисене вулама. Вот ҫавӑнпа та хӑйне сӑмах. Чи малтанах тав тӑвас килет ҫакӑнта чӗннишӗн. Мӗншӗн тесен эп тахҫанах пӗлеп Светлана Асамата. Эп ни поэт мар, ни артист мар, эп ҫынни, эп ял ҫынни. Светлана Асамата тахҫанах хисеплеме пуҫланӑ. Чи пӗрремӗш хут Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ унӑн юррипе тухрӗ. Юратрӑм, юратрӑм, ӗмӗрлӗхех юратрӑм, ҫухатрӑм, ҫухатрӑм, ӗмӗрлӗхех ҫухатрӑм юрӑпала сюита макӑрса ятӑм. Тахҫанах пӗлетпӗр. Нумай каласа тӑмастӑп. Пирӗн эп лента тӗртекен фабрикӑра ӗҫлесе те пирӗн ирхине пӗр хӗрача Ҫӗнӗ Шупашкартан ҫӳретчӗ. Ӗҫе пычӗ те ирхине калать, эсӗр пӗлеттӗр-и тет, эпӗ кампа киле карӑм тет. Светлана Асаматпа автобус ҫинче тет, пӑхса пусӑм тӑршшӗпе тӗлӗнмелле килӗшӳллӗ тӑпӑлкка тӑхӑннӑ тет, пӗрре те хӑйне мӑнкӑмӑллӑ тытмасть тет. Пӳрнешкеле ҫав тери хитре тата хӑй те анса юлчӗ таҫта турист панче тет, эп вара ӑна утса кайнине те пӑхса юлтӑм тет. Эп те халь кайсассӑн ӗнтӗ ӑҫта та пулин мухтанап ҫакӑнта пулнишӗн. Е тӗлӗнмелле тӗлӗнетӗп, мӗнле лайӑх сӑвӑсем ҫыраттӑр эсӗр. Шутлӑр-ха, тӑвансем, сӑвӑ ҫыраканни пулмасан, юррине хӑваканни пулмасан, Кӗввине хӑваканни пулмасан, юррине юрлама юрлакансем пулман пулсассӑн тӗнчере мӗн тӗрлӗ кичем пурнӑҫ пулатчӗ пуль. Мӗн тери ырсан пирӗн лараҫҫӗ куҫ тулли халь чӑваш ҫыравҫисем кунта. Кашнинех сӑввисем лайӑх. Нумай пӗр-икӗ ҫул каялла Хыпар хаҫат ҫинче Светлана Асаматӑн сӑввине тӗл пултӑм. Сейчас хуллен вуласа парам. Манӑн микрофонне кирлӗ та мар вӑл. Кирлӗ, кирлӗ. Унта Паллашасчӗ санпа тепӗр хут. 30 ҫул каялла ҫуркунне. Тӗрлӗ тӗслӗ чечек парнелерӗн куҫу ҫӑлтӑр пек йӑлтӑртатрӗ, ҫутатрӗ чуна, унтанпа чӗремре эс кӑна. Ҫав самант илемне астуса, каҫсерен, кунсерен астуса пурӑнатӑп савса юратса тӗл пулнишӗн Турра тав туса. 30 ҫул каялла ман валли эсӗ татнӑ чечек уҫланки вӑл эшерӗ кӑҫал та татах кӗтсе илнӗ сана савӑнсах. Тав тӑвап пирӗшти ҫуркунне, тав тӑватӑп сана ҫӗр-анне, тав тӑвап ҫӳлти Турӑ атте ҫӗкленӗ ҫын чуна хӑй патне. Тав тӑватӑп сана, чун савни, чун савни, чун савни, чун савни, 30 ҫул каялла тӗл пулни, чунӑма йӑпатма тупӑнни. Тӗл пулмастпӑр, анчах уйӑрман. Туйӑмсем сивӗнмен, улшӑнман. Тӗл пулсассӑн-и Ҫулӑм тухать, тӗл пулсассӑн ҫылӑх пулать. Пултӑр эпӗр тӑршши, йӑлкӑш кулӑ. Кӑмӑл ӑшши. Кӑмӑл ӑшши те ҫав пек йӗркесем пур. Вара ҫавсене аса илсен ирӗксӗрех кулӑпа тута сарӑлать. Тавах сире, тавах ҫав пек лайӑх сӑвӑсем ҫырнӑшӑн пурне те тав. Манран Сӑвӑсем кӑна мар сӑвӑсем пулаҫҫӗ. Сӑвӑсене вулакан халӑхра ҫынсем пур-ха. Арҫынсем те, хӗрарӑмсем те. Ҫавӑнпа эпир ҫавӑн пине савӑнатпӑр. Ку хальтерскерӗн те халь пулать. Хитре япала парнелеҫҫӗ мана. Ага, ах, турӑ, чаксах яр вара, чаксах яр. Ай, Ну, чӗререн тав, чӗререн тав. Ӗнтӗ парнесем пичах тӑччӑр. Мӗн-ха ман кашни сӑвӑ кӗнекере кашни сӑвӑ ман парне, сире валли парне, хӗрсем, каччӑсем, ҫамрӑксем, ватӑсем. Лида саншӑн та. Вот ӗнтӗ халь ӗнтӗ мана чарӑнта чӗнес килет музыка училищинче килнӗ пирӗн пата студентка. Что вӗсем? Малла хӑй калать пӗр сӑмах. Валентина Смирновсем пурте пӗлеҫҫӗ. Шарлатӑрлашӑн. Хисеплӗ тӑванӑм Светлана. Тӑванӑм теме эпӗ пултаратӑп, мӗншӗн тесессӗн Светлана, эпир санпа, эп ун чухне учительччӗ, музыкальное училищӗна вӗренме кӗнӗччӗ. Светлана та пынӑ унта, йӑмӑкки те Альбина, Гена Никифоров, эпир вот тӑваттӑн вӗреннӗ музыка училищинче пӗрле кӗтӗмӗр. Ҫавӑнтанпа пӗлетӗп Светланӑна. Светлана хӑйӗн пӗрремӗш сӑввисене илсе пырса пире хавхаланса вуласа паратчӗ. Эпир тӗлӗнсе кайрӑмӑрччӗ. Чупса пырать, хӑвӑртрах, итлӗр, эп мӗнле сӑвӑ вуланӑ тесе калатчӗ. Сразу. Яланах ҫак пек вот ҫак таранччен ҫакӑн пек хӑпӑл-хӑпӑл хӑвӑрт утса ҫӳрекен, хӑвӑрт тӑвакан хӑйӗн ӗҫӗсене талантлӑ тӑвакан ҫын вӑл. Чӗлетмелле ҫын. Эпир паян кунта Светлана Васильевна илсе килтӗмӗр. Сирӗн юрӑна эп ӗнтӗ юрласа пӑрмах ывӑнтарап ҫынсене. Но ман паян хам студентка, эп студенткӑна илсе килтӗм. Анастасия Андреева, сирӗн Канаш районӗнчен. Анатолий Ильич. Кӑшьял. Аспаевӗнчен. Вот, вара ҫав хӗрача талантлӑ, унӑн пуласлӑхӗ питӗ вӑйлӑ. Юрӑ юрласа парать. Икӗ юрӑ. Светлана Васильевна, юрать-и? Халӗ малтанлӑха пӗр юрӑ юрлать. Малтанлӑха пӗр юрӑ юрлать. Кайран теприне юрлаттаратпӑр. Кайран Паянхи манӑн уяв каҫӗнче тепӗр пултаруллӑ Канаш хӗрачин уявӗ уҫӑлать. Да, вара Светлана ку байып калаҫса пӗтереймӗн-ха, чечеккине кайран парап, тепӗр ик сӑмах калаҫ. Ваньӑпа Родион Попов калать. Пирӗн сукма кӗске пулчӗ, кӗске пулчӗ. Ун вырӑнне симӗс курӑк шӑтса тулчӗ. Ҫерем тӑрӑх утса тӑрӑх утса тӑрӑх. Пирӗн ура йӗресене тупаймарӑм. Паллашмалла пулать пулсан, паллашмастӑмӑр. Уйрӑлмалла пулать пулсан, уйрӑлмастӑмӑр. Йӑмра айне пырса лартӑм, йӗрсе ятӑм. Хурланипе кураттарӑм, йӑвалатӑм. Ӗмӗтлене, ӗмӗтлене, ӗмӗтлене. Кӑвайта ҫакланнӑ ӗмӗт ӗмӗтлене. Паллашмалла пулать пулсан, паллашмастӑмӑр. Уйрӑлмалла пулать пулсан, уйрӑлмастӑмӑр. Тунсӑхлатӑп, тунсӑхлатӑп, тунсӑхлатӑп. Тӗлӗкре тӗлӗкхи аташатӑп. Ӗлӗкхи карланкӑ иртсе кайрӗ. Ӗмӗр пӗрле пуласси пулаймарӗ. Паллашмалла пулать пулсан, паллашмастӑмӑр. Уйрӑлмалла пулать пулсан, уйрӑлмастӑмӑр. Уйрӑлмастӑмӑр. Хӗрача ӳсет Канаш районӗнче. Вот, ҫам пек талантлӑ хӗрсем ӳсеҫҫӗ пирӗн институтра. Пырса тӑрӑр пирӗн пата. Анастасия Андреева, Канаш районӗ. Андреева асӑнса юрӑ ҫакна. Пурса Светлана кӗтсе тӑрӑр. Тепӗр хут саламлатӑп. Катерина. Ӗнтӗ поэт вӑл юратуха кӑна ыттараса, чунне ҫунтарса, ыттисене тарӑхтарса е савӑнтарса, е макӑртса, е ахӑртса пурӑнмасть. Поэт чӗринче Темле шухӑш та ҫуралать. Мӑшӑрсен тӗнчи ҫаврӑнса тӑрать. Тӗнче ҫаврӑннӑ май ҫын этемӗн пурҫӑ те ҫаврӑнать. Вӑчах ҫаврӑнчӑксенчен тем те пӗр сиксе тухать. Хамӑр историне сӗрсе кайнӑ шухӑшласа тем тӗрлӗ ҫулсене те аса илетӗн. Вара сӑвӑ ҫырӑнать. Вара ҫав сӑвва вулакансем ҫав япаласене чуна илеҫҫӗ. Чуна илеҫҫӗ те хӑйсен чунне илнине халӑха тавӑрса параҫҫӗ. Хаклӑ тӑвансем, юлташсем, сирӗн умӑрта пирӗн тӗлӗнтермӗш сцена ӑстаҫи, СССР халӑх, СССР темелле Леонид Михайловна? Раҫҫей. Раҫҫей халӑх артистки, чӑваш халӑх артистки Нина Михайловна Яковлева. Тархасшӑн, кӗтсе илӗр. Кӑмӑл килме кӑмӑл тунӑшӑн эп мӗн тери телейлӗ ӗнтӗ. Тавах суннӑ. Тан шывӗ талант тапса тӑрать тетчӗ ҫамрӑк чухне эп ҫавна илтнӗ. Вӑт ҫакӑ шӑп ҫак асамат пирки каланӑ ҫавна. Мӗн кӑна юррине те ҫырать, сӑввине те ҫырать, купӑсне те калать, юрлать те. Мана микрофон килнӗ, эпир микрофонпа ӗҫлеместпӗр. Ку тата пӗчӗкрех залӗ. Вара ман хамӑн та атте вӑрҫӑра вилнӗ, анне 23-ре тӑлӑха юлнӑ. Ман упӑшкам та амӑшӗ тӑлӑха юлнӑ виҫ ачапа. Вӑл ӗмрипех ӗнтӗ, хуняма ман ӗмрипех упӑшкине кӗтсе ирттерчӗ. Вара мӗнле-ха ҫавӑн пек тарӑн шухӑшлӑ, ӑҫтан пулма пултарать ӑна ҫавӑн пек ҫырса кӑтартма ҫав япаласемпе ҫав вӑрҫӑ пирки Асамат ҫырнӑ сӑвва халь сире вуласа парать. 1400 пулса-тӑр ҫул эпӗ кӗтрӗм сана. 1418 кун эс сыхларӑн мана. Хӳтӗлерӗн, эп сывӑ. Кӗтрӗм, кӗтрӗм, эс ҫук. Вӑрҫӑра пуҫне хунӑ салтака манӑҫ ҫук. Алшӑлли айӗнчи сӑнӳкерчӗк ҫинчен кунсерен куҫ илми тинкерен хӗвелтен. Ир выртатӑп, туятӑп, ырӑ сывлӑх сунатӑп. Каҫ выртатӑп савса, хӗрхенӳллӗн сӑнатӑн. Куштӑркан алпа питӗме сӗртӗнетӗп. Манӑҫми ытамна, сассуна асилетӗп. Минтере йӗпетсе, чӗтресе хӗсӗклетӗп. Эп кӗтетӗп, санпах ӗмӗре ӗмӗрлетӗп. Калинкке уҫӑлса хунать-и, тен эсӗ? Кантӑкран, алӑкран ҫил шаккать-и, тен эсӗ? Миҫе ҫул, миҫе хӗл пурӑнатӑп эп сансӑр. Ҫамрӑк ватӑ старикӗм мӗн тери мана кансӗр. Ачамсен умӗнче ятӑма ӳкермерӗм. Кунӗн-ҫӗрӗн вӗсемшӗн тӑрмашрӑм, ӗҫлерӗм. Мӗн кӑна-ши курмарӑм, еплерех чӑтрӑм-ши? Эс мана шеллесе пулӑшса тӑтӑн-ши? Пӗртен-пӗр чун варли мӗншӗнех сыхланмарӑн? Ма тӑшман пуллинчен аякка пӑрӑнмарӑн? Шурӑ тум тӑхӑнан, пурҫӑн тутӑр ҫыхан. Сана пӑхнӑ яштак мӑнука ҫавӑтан. Гранит палӑк ҫине ылтӑнланӑ ятна эп кайса пуҫ таян, чечекне шӑварам.